Merry Christmas, Happy New Year, ingat ka lagi. Banggitin nyo naman yung pangalan. Kuya Ram, Kuya Ram. Aldrin, Merry Christmas. Merry Christmas, Kuya Ram. Meron ng garena mo. Garam na? Garena mo. Merry Christmas. Malakas ka sa Dota. Merry Christmas po. Next time na lang yung punchline. Jesus, Kuya Ram. Paul, Merry Christmas. yun lang. Ano dadagdagan mo pa? Oo. Sige, babay natin. Ganito kasi yun. Yung ano, sunod-sunod, di ba? Oo. Hindi na siya kino-order. O, game. Kuya Ram, Merry Christmas, chocolates lang na. Jam. Kuya Ram, Merry Christmas. Juwet daw kayo. Merry Christmas. Balik mo na lang, alam mo na yun.